Oh, pini abangke inglongji ami hem pen non si kebal lang yo. Lake tini ali, tini ali mane sari ali he, ta tini ali si non ko klangdong. Ta hopu na dolang. Non abangke neli lapu na abang si dam yo. Lake Rongmili tini ali, sari ali lo. La direct ke abang kali, la direct ke Dordali lo. Tame non neli dam pu ho. Lapu arlo nanglut alo. Lapen lapu na abangke Rongmili lo lapu na abangke. Yo, rong atovar lang tha yo. Ali kevak ke. Anta non neli kedamji na abang. Ahir nangtan na. Hopu nang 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 tu na. Hopu na ang lithu ong nai. Bang rit pan tang adim theklong lok ma rit chingtung thuji na son dokok lo. Lang tha. Non la arve jang lo porde la kecham keche lo porde di. Dam si un-e lo yo. Chu malom arve kejang polo lo. Sita non ephrang si arve ong lang mati di. Abangke minthing arong mo pen neli. Hu, ladak pen nangko uthai hadi. Nangpaklang he. La, lahai lo. To ladak abangke kero na hem kelong, longjai le bonjo. Longjai mane longrep si ke-ong lo hala tali. Non neli kedam thuji abang la abangke sidha si damji. La, lapu arve size abangke neli, lapu na abang kali lo. Pu direct abang si la, ali kekeng na abang si dampo. Jo, lapu na ta yo lang tha. Lahai lo tovar lo. Arve kejang lo pulote hedi. Ladak kedam asin ilo so arleng tame. Lapen non ke arve jangjedet alam titi. Arve kejang lo pulote lahai babi atum chingjokpo. Ke tovar abang chichu aji mane. Borpung tarpung ason dak thak lo lapu na ta tovar abangke. Lapen ajat ason besame lapu na abangke ketang re ason dak si dukpik lang lapu na abangke. Oh, so arleng arleng pro de. Ni vang thulap le keng pen lok si dam he. Lele pen nang non rong ni dolang. Kepar nang lang. Ta rong si adon, rong si adak chelo uma hedi. School kedun atum ke, konatsi kedam unpo ya. Osomar atum pen, osomar atum ke. Angsarang ko. Pi ha? Rong an dam-i. Ko nangkeng pen le vang re ya. Ini ju emi. Na ini jirpo barim lo. Ya, tovar tovar ini. Develop ulo pu ke tovar ke. Ari Karbi Anglong, Karbi Hijan ara rong mati ka. Support le. Ladak abangke gaonbura hem lo ya. Prang prang ya, dak ke hanjang hai klem adim lo. Lai mena langroi ke, langroi abangke lalo. No dak ke hidi si klem bon, chuning, chuning ne yo non ta yo ko sok. Matong ke chom ne. Por ke sok. Rong nong nangle lo yo non ne. Lake rong. Labangke non ne dodedet lo so hem angkai. Aphrang neli besar dom hem lo. Lalo. Nalo nim hai ke? Nalo nim hai ke? Nalo dukan. Konat dukan ke pu? Konat dukan ke? Dukan kedo nalo. Hapu parai ma. Ya ka? Ente. Ya. Neli kevang adim lo dak ke. Non ne vang. Oh, dam ya. Oh, ladak dam nang lang ya. Hello, aphrang nelitum hem achikim adim lo. Dak pensi Diphu mate dak rongsopi ani kedo damthu. Pu damlang dei. Nai pu dai pu. Mapung dun ma. Pusi dai ni. Ni pu ju yam lang. Sampri dang lo avepin mati di rong abang. Ada ini lagi ke. Ya. Rong ta rong ya le ke. Prang nelitum kedo hem do hu ladak ke. Non ke jap ta avelo. Ta dei. Hem chikim at, hem chikim ke penang ya dak ke. Yo, vangbom, vangbom habit. Wah. Habit na ko nangvang si bo. Ne inglong karlu pulo, inglong si karlu lo ya. Han kachuri ponji pu. Mat, oi. Nemahai bithi ajo nanglutdun chok. Nemahai abang bithi si keve pi ya. Adim thek thep arleng prat deng ta. Ladak si abang kove. Lata bithi lo ya. Bithi ajo lo lata. Oh, bithi arong lo. Kopipi ahan si keve ma. Oh, kopipi ahan longji ne. Thap na thap lo keve ma keve lo. Kaya, ayo lapen si langdung phinu arong le theklok ta lapen si pipo. Nopak chevan pulo nangche-ot selet do. Anta theklongledet lo yo. Bang thu nangri lap ma he. Pi ahan si vepon pon. Han risang risung ta theklonglelo, han risang ta theklonglelo, han risung ta theklongle. Bap kangsam ante nangman. Bap kangsam ison abang nangman do. Hup na abang. Ada ne ave ho, bap kangsam sa. Han risang si choveponpo. Tari abang ke chebikokpo. Ke han risang lok si keve. Thangta paklang mo avedetlo. La han risang chevepon pachom pachampo. Oh, ipar ke. Hala pen ketengpo do. Sojena the do. Sojena pone sondon pone. Sondon ta mele sojena ta mele he. La ponpo, la ponpo. Han ribom ribom enon abang ke. Hem ta kachedampo mane epak pak ni bak vepo. Pare hem chedampo. Han risang abang angpang saidelo. Han kangdit lo lake. Ajat han longledetlo. La han risang chole yo, han risang ta sa-o. Pon-o-elo. Pini abang ke lapu-an vetlo. Lapen non abang ke hem kedamji cholo. Ta han risang arvo lang. Vepon de. Hele yo bap kangsam. Ne. Kangsam helo ta nangman sai te kis. Na sona heri ho, sona nu ho. Na son area nu nu ba phori nu lake. Pu pen abang ke ota thangthe ho. Lapu na ban por de lake. Keso, keso kangthak ya lo lake. Bap kangsam mane la bap kangsam pu amen ke ir ke dong kangsam along lahai alongsi dodo. Laso bap ke. La dong kangsam along korte lake an dok ulo kedo. Ja ho, ho lake ko mikron ne bi. Abang bi pilam ta la. Teron asor atum ko aru e thek sop. Lake. Neo salo ho lake. Lapen theklongledetlo di. Paklang te. Kesar abang ke ta ingtui la. Ho lake. Lata ho chilun na karlu yo. Lun chiri pon kong selang ta. Ne gari hai hik lason hai pheret pek. Bithi ajo lo lake. Pini neli rong kedam along kadokave an abang ke paklang ponpedetlo. Lapen rong along ta paklang nangji alam do, paklang nangne alam dokok mati. Athe non amat ke neli rong alam abang ke rong a-problem abang ke paklang ponpelang. Sitame mo bang paklang, paklang ponji, sitame non ko bang neli paklang ponpelang. Sitame athe non kesung nai abang ke tovar labang anvetlo. Rong a-problem along abang ke hedi. Mane kadokave a-problem abang neli paklang ponpelo non abang ke hedi. Lasi lapu-an avelo pini abang video abang ke. Lasi like abang nangpi tha lapen nang subscribe dun tha de ho. Chohang dali. Ning oi ri non.